Horas madi hita saluhutna. Asa tamulai parminggota di bagasan Botarion, ima pentakosta na paduahon, parningotan hasasaur ni tondi parbadia, martangi yang mahita di bagasan Rohatabe. Amen. Tapuji matuhata marende mahita. Hite-hite goarani debata ama, dohot goarani anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarani tonti parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Sian sion situan ni hinadenggan, marsinondang debata, sainarodo debata, jaladang tagamon hohom ibana, ay songonondo didok Jahoba, usehono kuma aek tu akana mauas, dohot akasunge tu namahiyang. Usehono kuma tututon diku tu pinoparmu nanuaeng. Jala pasu-pasuku tu pinoparmu sogot. Jahoba do debata, jala ibana manodangi hita. Tabato kamuma aka pelean pestai, sahat rodi aka taduk ni langgatan. Haleluya. Haleluya.
martangi yang mahita, ale Tuhan Yesus, hudok kami mau lihat Tuho sian nasa rohanami, ala di paojako huriam di tanoon, jala ala dohot kami di jauho tusi, say suruh matot di parbadia tu rohanami, asa tung huparhatopot kami, ho hangoluan nami, asa loho tuho kami, marhite-hite haporsiaon nasitong, jala asa toktong huhalasok kami, pasangapon goarmu, na tarpuji rodi saleleng ni leleng na. Amen. Marenda mahita. Patik ni debata ima sian konfesi HKBP Bindusada bagian B tolu. Debata tonti parbadia. Debata tonti parbadia ima hapataran ni debata marhite tondina. Di bagasan hadirion hasitolu sadaon namangula do debata tonti parbadia rabdohot debata ama nang debata anak. Sian saleleng ni leleng na, rodi saleleng ni leleng na. Tonti ni debatado na mangaramoti, manuturi, manurirangi sude jolma, dohot pahotton ukum hatigoran na adong di hasianganon. Ibanado na pasahaton hata nang pangukapon na sian debata tu akka panurirang. Tondi parbadiado na manguduti ulaon ni Jesus Kristus di Portibion, lau manjou papungu-punguhon, pasadahon persauran manang okumene koinonia, pahehe panidangion manang marturia, dohot pakobasion manang diakoni, huhut pabadiahon huriai, marhite barita nauli. Tondi parbadiado na mangajari Portibion, taringo tu dosa, hatigoran, dohot uhum. Ibanado na manahapon haluaon ni naporsiai, mamboan hamubaon ni roha, patiurhon, paibaruhon hadirion. Manogu-nogu tu hasitongan, mangajari pasangapon debata,
huhut paradehon sijata partodion di naporsiai. Marhite podaon, taudol hodo, holan sada do tonti nabadia, ima tonti parbadiai. Ibana do membahen marparpue barita nauli, nang pajongjok kuriai di portibion. Mangula do tonti parbadia, sian hadirion na so ala ni waso ni jolma. Mangula do tonti parbadia, sian hadirion na so ala ni usaho ni jolma. Ibana do haroroan ni nasa ulaw na balga manang halongangan na pasangapon debata. Situlahod do poda namandok. Dos do tonti parbadia dohot akatonti na asingi di portibion. Laos tatulak do nasa hataridaan ni na todi-todion. Manang pei sian ulaon pajagahon, manang usaho kesadaran jolma. Manang natubu so sian panagaman na. Suang songoni nang poda namandok, naso porlube marubat molodung ginohan ni tonti parbadia. Tatula do nang perhataan sileban manang glosolalia, naso niatusan ni jolma, nagabebocir ni hagauron di punguan ni akana porsea. Sude ulaon na balga naso pasangapot debata dang sian ton di parbadiay. Dang ulaw na balga manang holongan suhat-suhat ni haporsiaon. Alani i situlahod doi. Ido sahatna atong rap magidogogo mahita sian Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na barto patikmi. Amen. Marende mahita. Tatopoti madosata martangiang mahita. Ale debata nami namarasiroha jala nabadia, ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom, kuhilala hami rikodo asini roham, disaluhut hami halak pardosa. Alani ido umbahen nahupaserep hami diri nami sadario di jolom. Jalahu parhatopot hami, tung najojo do hami manipil sian akadalanmu nabadia, songon biru-biru nalilu. Say unang pabali hami sian jolom alani dosa nami i. Aidang di halomon roham, hamatian niaka pardosa.
Alay hamubao ni rohana do lomo ni roham asa mangolu. Sesama saluhut hageduhon nami, dohot pangalausion nami, marhite-hite pangulu nami nasa sadai, anakmu Tuhan Yesus Kristus. Say pahotma asi ni roham dihami, marhite-hite panidangion, dohot hagogoon nito di parbadia. Asa tarapul situtu rohanami manjauho, asa patun tigor, jala daulat hami marpangalaho, bahen hasangapon di goarmu nabadiay. Amen. Baga-baga ni debata, taringo tu hasesaan ni dosa. Adong do dihita situan ni malim nasongoni, nahudul di siamun ni habangsa ni hatongamon di banua gijang. Di baheni, tarbahen ibana do pangoluhon, ro di ujungna, akka, nasadok ro tu debata, marhite-hite ibana. Namangolu do ibana toktong, asa ditangyakon nasida. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Marede mahita. Hatani debata turpuk epistel di pesta paduahon parningotan ari hasasaor ni tondi perbadiaon tersurat di 2 Korin 5 ayat 1 sahatu ayat 5. Ai odo huboto hami dinatanggal bagas parlape-lapean nami nasian tanoon adong madi hami inganan nasian debata bagas naso pinauli ni tangan, namian saleleng-leleng na di banua gijangi. Ay datung songon namar say marahami tardapot disi, tung marabit do. Dan odo hami. Marhoido hami jala sorat, ala dipangido rohanami, naing unang ma ditanggali sian hami, dilapisom manian, asa dibodut hanguluani hamatean. Alay, napatauho kami tu si debatadoi, dung jolo dileho tu hami todi patu jolo nai. Ido sahatna, martuama natumangihon hatani debata, jalana upeopsa. Amen. Marende mahita.
tindakon mahapor siyaw tay, songon nahina tindakon di dongata sa hapor siyawn, di sadok portibion, rap mahita madok. Au por sea di debata Jehovah, ido ama pargogo naso hatu dosan, na tumop palangit dohotano. Au por sea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabi-gabian sianton di parbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumau na berinit, di panghuman ni Silatus, na mate terpajal do ibana di hao pinarsilang, na tuat tubanu toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamun ni debata Jehovah, amanai pergogo naso hatu dosani, di sima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, doho dihasesaan di dosa, doho dihatai na mandog, mulak mangolu sogo daging ni halak nang mate, doho dihanguluan na sorasuda. Amen. Ede puji-pujian sian sekolah minggu. Horas, Amang dan Inang, dalam rangka persiapan lomba paduan suara anak di Rawamangun pada Kamis depan, kami mohon kerjasama dari Amang, Inang, dan seluruh jemaat untuk tidak merekam dan mengunggah ke medsos selama paduan suara anak kernolong bernyanyi. Yang merekam hanya diperkenankan oleh guru sekolah minggu dan bagi tim multimedia untuk mute suaranya. Terima kasih.
Sungkul-sungkul dihita di Parminggota di Bagasan Botarion. Parminggota ima pesta paduahon parningotan ari hasasaur niton di Parbadia. Tapasahado peliata adorang sojamita ima pelian sadaa dohot sadabe. Pelian na paduahon dung sipul jamita. Ende puji-pujian sian ina Kamis.
sahan ma peleata pelean sada a dohot pelean sada b marente mahita. Damai debatan nasmurung sian saluhut roha imana mangaramoti hati-hati doh pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Horas. Tihita na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus hatani debata nagabe turpuk jamita di pesta paduahon parningotan hasasar nito di perbadia imana tersurat di opat Musa bidu 27 mamukasian ayat 10 walu sahat rodi ayat 20 tolu ujahama dihita
tapayut ihut ma ibagasan rohat tabi. Dungi ro muse hatani Jehovah tu si Musa, arahon ma bahendongan musi Joshua anak ni Sinun, sahalak naung marulitod di tu bagasan rohana, jala apehon ma tanganmu tu ibana. Dungi pajongjong ma ibana diadopan ni Malim Eleazar, dohot diadopan ni Sadok Kuryai, jala lehon paretta tu adopan ni Matana Sidai. Ikon lehonommu huhut sian sahalam tu ibana, asa Sadok Kuria ni halak Israel tu mangihon ibana. Dungi iko jongjong ibana diadopan ni Malim Eleazar, asa ibana manukut Jehovah taringo tu ibana marhite-hite uhum ni urim diadopan ni Jehovah. Ikon marguru tu hatanan nasida ruar dohot masuk, ibana tahero di sude halak Israel rap dohot Sadok Kuryai. Dungi dibayan si Musa masongon na tinonahon ni Jehovah tu ibana, yarahon masih Joshua jala dipajongjong ibana diadopan ni Malim Eleazar, dohot diadopan ni Sadok Kuryai. Los dia pehon matangan na tu ibana, jala itonai ibana obartu na pinabuan ni Jehovah marhite sian si Musa ido anggo sahatna. Uriana hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Bapak ibu saudara-saudari yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, kita tahu bagaimana Tuhan menyuruh Musa ketika dia harus mendelegasikan tugas kepemimpinannya atas bangsa Israel. Ijo debata ibana, isuru debata ibana tatap maniado. Itulah tanah perjanjian yang akan kita jalani, yang akan kita masuki. Alai, tetapi dang persido behodisi. Akankah itu menjadi kekecewaan bagi Musa? No. Akankah itu menjadi kebencian bagi Musa selama saleleng 40 tahun ibana manguluhon bangsa Israel di perdalanan nasi dalam menuju tanah Kanaan ini? Akankah itu menyebabkan kejengkelan bagi Musa? Audona manguluhon buasa gabe halakat dona na masuk tusan. Audona madongani nasida buasa gabe ibana gabe masuk tusan. Akankah ada kecemburuan, akankah ada kebencian bagi Musa? Dang ngadong ias tulus bulus dorohana songon ahana nidok ni debata tu ibana ikon sipatu paon jala ikon ulaon ibana. Musa adalah pemimpin yang taat, Musa adalah pemimpin yang setia, Musa adalah dia yang mendengarkan perintah Tuhan, Musa adalah dia yang taat, setia, serta jujur terhadap Tuhan. Alanido menanggapi di debata tu ibana, dia tidak pernah mengingkarnya, dia tidak pernah mempungkirinya, dia tidak pernah menentangnya, walaupun ada kerikil-kerikil tajam yang mencoba untuk mengganggu dia, namun dia tetap berbalik percaya kepada Tuhan. Nakin molotaida nakin ya nakota sekolah minggu namaridei adong do tulu atar geleng itu kan adong mas suara ay keluar do suara ni ay boy do iba na marede songona sodong suarana terbigi do suarana. Ternyata jangan lihat casingnya dulu bos, lihat kualitas suaranya. Ternyata dia mengeluarkan alunan suara yang begitu merdunya. Oh ina talu au tapi gogodo suaraku merdu do suaraku ni nama Tagalog. Ale mo law mabege pils do. Ternyata saya dan kita pun mendengar dan kita sepakat suara itu bulat. Amin. Alani ikut tetangyakon mate.
dukung mate molotung pedi dokon uluan na tikari minggu ikom pabor hatat taiba nasida untuk mengikuti festival piala bergilir dari preses untuk lomba paduan suara anak, berarti ikon dukungan tadi pengestapetan kepemimpinan. Pengestapetan inilah yang dilakukan oleh Musa terhadap Yosua ketika Yosua telah dikader oleh Musa untuk menggantikannya dalam memimpin bangsa Israel. Pengestapetan inilah yang kita lakukan kepada setiap gereja untuk membangunkan generasi muda menjadi penerus bunga-bunga nih Huriai. Pengestapetan, pendelegasian pun diberikan Tuhan melalui gereja dalam setiap program diakonia, koinonia, dan marturia. Buasa adong pengestapetan kepemimpinan ganup dewan. Jala bulus do hita, pulus do rohatta, dina pendelegasian na pinasahan ni debata tu hita. Ido makana, songon pembahenan ni debata, masuru si Musa, tu si Joshua, lau manguluhon bangso Israel marhite si Joshua di debata do apehon matangan mutu ibana. Gereja pun melakukan yang hal demikian. Ketika gereja mempercayakan pengestapetan dalam kepemimpinan di tengah-tengah gereja melalui dewan, melalui partaon, melalui seksi, bukan hanya sekedar begitu saja. Namun dilantik di tengah-tengah gereja dengan tujuan bahwa mereka telah dipilih oleh Tuhan dan Tuhan telah memberkati mereka untuk melakukan tugas yang telah dipercayakan Tuhan melalui gerejanya. Alani unang beragam-ragam. Unang marsita-sita. Tetapi bagaimana tugas itu dilaksanakan seturut dengan kehendak Tuhan. Molo dipilih pehita gabe dewan, molo dipilih pehita gabe seksi, molo dipilih pehita gabe partondo tanggotana, molo dipilih tita gabe situa, molo dipilih tita gabe padita, molo dipilih tita gabe bibelfro. Itu adalah perpanjangan tangan Tuhan untuk melakukan tugas dan panggilannya. Pertanyaannya, buasa ipilih debata si Joshua, buasa dang lain, dang na asing. Sarupa nakin, suku-suku nih, buasa nageleng idohot, buasa dang nabalga, mo songonao. Molo belga, berarti suaranya belga matong kan? Molo mepmet, berarti suaranya mepmet. Dalam hal panggilan, tidak ditunjukkan dengan rupa bentuk fisik. Dangalan ni gateng na imanay, pilih gabe, raja. Songon nama sadi, si Saul. Roma bangsa Israel dong, siapa yang menjadi pemimpin kami? Kami bagaikan anak ayam yang hilang induknya. Mereka semua mempunyai pemimpin, kami tidak memiliki pemimpin. Karena itu kami harus memiliki pemimpin. Siapa kira-kira? Oh niat do, gateng, bagek, botar, tibo, malo, pistar, berintelektual. Ima si Saul ini. Alaya mau ujung nak. Tong doi bana, manibil sian dalani, debata. Tung maceragam do nabi ni mana, supaya melumpuhkan tidak adanya penggenerasian, pendelegasian mau menggantikan ibana gabe raja. Banyak yang memiliki kebencian ketika dia harus memiliki regenerasi atau pendelegasian kepada yang lain. Permasalahan yang terjadi pada Saul sangat berbeda dengan permasalahan yang terjadi pada Musa. Saul sama sekali tidak diinginkan untuk dia menginginkan Daud untuk menggantikan posisinya, menduduki istana sebagai raja atas bangsa Israel. Doa orang aku, malo doa, gateng doa. Saya berwibawa, saya memiliki kemampuan. Buasa ikon di mana, napedeki, nebewi. Sonadong kemampuan nak. Dia hanya marsaur, hanya bergumul dengan domba-dombanya. Dia tidak pernah marsaur, bergumul, bersekutu dengan orang-orang lain. Tetapi kenapa dia yang harus menjadi pengganti pemilih saya?
Kenapa harus dia yang menggantikan posisi saya sebagai raja? Daud antara langit dan bumi. Saul dan Daud. Saul yang memiliki kredibilitas yang tinggi, terhormat, dan latar belakang yang baik. Tetapi Daud dikatakan adalah tidak memiliki latar belakang yang baik. Karena apa? Karena dia bergaul dengan biru-biru saja. Manogut dinadungoi ibana, martangyang ibana tu debata dukoni sayulana lau ibana. Madongani biru-biruna. Tetapi tanpa sadar, itulah cara Tuhan membentuk Daud untuk menjadi seorang pemimpin. Ragam cara ni debata. Songono ido cara ni debata. Lau manguduti pakobasion ni si Musa. Isuru debata ibana, isuru debata si Musa untuk bagaimana dia memilih Yosua, seorang yang penuh roh untuk memimpin Israel. Garis bawah, seorang yang dipenuhi dengan roh. Seorang sahalak nong maruli todi tubagasan rohana. Seorang yang sudah dipenuhi roh. Kembali, ternyata Tuhan telah mempersiapkan Yosua untuk memimpin Israel. Agar Israel memiliki pemimpin dan melanjutkan perjalanannya untuk sampai ke tanah Kanaan, yaitu tanah perjanjian. Ipilitma si Joshua lalu suruh debata maibana, lalu mangapehon tanganna, lalu paretama asa dibuan tua doa pen Eliezer jala tik-tik koma bahwa dia telah menjadi pemimpin atas Israel dan Israel pun akan tunduk pada dia sebagai seorang pemimpin. Ujungna di akhir cerita mati dosi Musa. Di Bukit Nebo di umur 120 tahun jala manguluhon bangsoi tutano Kanaan imasi Joshua. Dihita na hinaholongan itu hatta Yesus Kristus. Ahadon na yung sidohono ni dibata marhiti turpukta. Tarlumobi di pesta paduaonon asasaor ni tod di parbadia. Di pesta kedua turunnya Roh Kudus bagi kita. Apa yang mau diperintahkan Tuhan, diberitahukan Tuhan kepada kita. Yang pertama adalah pengestapetan tugas dari Musa ke Joshua. Pada saat Yesus naik ke sorga, dia tidak membiarkan umat itu berjalan sendiri. Tetapi dia menjanjikan Roh Kudus turun ke tengah-tengah umat itu. Di mana umat itu akan dikuatkan, akan dihibur, akan ditemani, akan dibimbing, akan disertai dalam melakukan tugas dan panggilannya. Pertanyaannya, tugas dan panggilan seperti apa? Memimpin atas kehidupan kita sebagai seorang Kristen. Pemimpin dohita di tonga-tonga ni keluarga ta. Pemimpin dohita di tonga-tonga ni lingkungan ta. Pemimpin dohita di tonga-tonga ni parkarejuata. Pemimpin dohita di tonga-tonga ni keluarga maradopon aka iana kota. Kita adalah pemimpin untuk diri kita sendiri minimalnya. Karena itu Tuhan telah mengatakan bahwa ketika kita telah dipilih menjadi pemimpin, berarti kita sudah dipenuhi dengan Roh Kudus. Kepemenuhan atas diri kita melalui Roh Kudus menyatakan untuk melakukan tugas panggilan itu. Tugas panggilan itu adalah mewartakan kebenaran akan Tuhan. Itak nido. Wartakanlah kebenaran akan Tuhan melalui perkataan kita, melalui perbuatan kita, melalui hidup kita. Roh Kudus yang bekerja di dalam kita. Untuk bagaimana songon jabita di hari Minggu nasal di hari Minggu, bagaimana melalui kita dapat berkomunikasi dengan baik, mengerti satu dengan yang lain. Molosonya tu sadoha tatu nasing berarti ngagawi suku-sukun. Dalam Kisah Para Rasul 2 mengatakan
mabuk inna. Bagaimana supaya ucapan perkataan kita dimengerti oleh orang lain? Tentunya kita tidak mengandalkan kuat dan hebat kita. Tidak mengandalkan kepintaran kita. Tetapi andalkanlah roh yang daripada Tuhan untuk menuntun kita di dalam berkata-kata. Tetapi Tuhan mengatakan melalui konfesi kita, apabila itulah do berhata glos lolalia moloso dia tusi. Karena itu bagaimana supaya kita bisa saling mengerti. Las dia pehon matangan na tu ibana, jalai tonai ibana, obartu na pinabuan ni Jehovah marhite sian si Musa. Tuhan memerintahkan Musa memberkati Yosua. Mengapa Yosua dipilih? Karena dia telah dikuasai oleh Roh Allah yang ada dan tinggal di dalam dia. Dengan demikian Yosua ditetapkan untuk meneruskan menjadi pemimpin atas bangsa Israel. Apakah kepemilihan itu begitu saja? Tidak. Tentu sudah ada persiapan-persiapan yang diberikan dan ditetapkan yang diarahkan kepada Yosua. Tetapi bagaimana supaya ia diakui? Musa diperintahkan oleh Tuhan bawa dia ke Imam Eliezer dan beritahukan kepada jemaat atau huria itu bahwa dialah pemimpin yang akan menggantikanmu sehingga banyak orang yang akan mengikuti dia. Jadi dang balik ketika sudah diestafetkan kepemimpinan, ditugaskan dalam kepemimpinan, maka percayakanlah pengestafetan itu. Yosua tidak memiliki intervensi atas, Musa tidak memiliki intervensi atas Yosua. Molonunga disuruh debata inama, molonunga dipilih debata ulahon ma. Jala kepemilihan ini kembali karena Roh Kudus, Roh Allah bekerja di dalam hatinya. Lantas bagaimana ketika Roh Allah tidak bekerja di dalam hatinya? Sama halnya dengan kita. Ketika tadi diungkapkan bahwa kita adalah seorang pemimpin yang dipercayakan Tuhan untuk melakukan tugas kita dengan sukacita, molodang taulai di bagasan las niroha, molodang taulai di bagasan lebas niroha, molodang taulai di bagasan asin niroha, sarupa doi dang disonggopan diton diperbadia ibana. Kita. Ketika kita melakukan sesuatu tugas dan panggilan yang dipercayakan Tuhan kepada kita dengan tidak penuh sukacita alai marungut-tungut, suku kita mak, tu dia do lauto die. Molonunga di pasat di bata tugas kepada kita ganup mersada-sada di tonga-tonga di keluarga ikon ulaotama, bagaimana kita hidup dalam kebijaksanaan, membawa damai, merangkul, taat, setia agar kemuliaan Allah semakin terpancar dalam hidup kita. Alani kita do Joshua kecil. Saya, Sintua, Parupuan, kaum bapak, semua adalah Joshua kecil. Kita telah dipilih oleh Tuhan untuk mengestafetkan tugas di tengah-tengah dunia ini. Pergilah dan jadikanlah semua bangsa menjadi muridku. Baptislah mereka di dalam nama Allah, Bapa dan Roh Kudus. Aku akan menyertai engkau. Ido nagabe tugas ta. Alai dido dari si didi inang. Padidion itu untuk orang yang percaya dia akan datang kepada Tuhan. Bagaimana supaya dia mau datang kepada Tuhan? Melalui Joshua kecil, yaitu aku dan kita semua. Melalui perkataan kita, perbuatan kita. Asa unang gawe partuk Tuhan dina asing. Songonido namasa di Mahatma Gandhi. Mahatma adalah gelar yang diberikan kepada Gandhi. Mahatma Gandhi sangat menyukai akan ajaran Kristus. Dia sangat hormat akan ajaran Kristus.
Dan dia sangat menyukai, menghormati ajaran itu. Pertanyaannya, kenapa dia tidak menjadi pengikut Kristus? Karena dia melihat orang-orang yang mengatasnamakan, orang-orang yang mengaku pengikut Kristus tidak menunjukkan pangalaho, pabahenan, pakkatayon, songon na sinuruni debata. Sehingga dia hanya sebatas mengagumi akan ajaran itu, tetapi tidak menjadi pengikut akan ajaran itu, karena ajaran itu ketika dia melihat melalui mata kepalanya sendiri, tidak menunjukkan seperti ajaran Yesus. Ini yang mau juga diingatkan. Ketika pengestapetan tugas telah diberikan kepada kita, molo tadoksisiani Kristus doau, taulahon ma, obartulomoni rohani di bata. Ikut si buat dame doau. Dang si pangguturi, ikon si buan las ni roha doao, dang partuk Tuhan. Ikon gabe, perpanjangan tangan ni debata doao, menjadi berkat, bukan menjadi kutuk. Oleh karena itu, Bapak Ibu Saudara-saudari yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, Tuhan telah memerintahkan kita melalui firman-Nya. Dia mengatakan, ketika kita sudah dipilih, lakukanlah panggilannya. Dan takutlah akan Tuhan. Bertanggung jawablah atas pilihan Tuhan yang telah diberikan kepada kita sebagai seorang bapak, sebagai seorang ibu, sebagai anak, sebagai majelis, parhalado, sebagai gereja Tuhan untuk melakukan yang seturut dengan kehendak Tuhan. Ketika yang kedua, ketika kita telah mempercayakan menjadi seorang pemimpin, biarkanlah, percayakanlah untuk mengestapetan tugas itu tanpa intervensi atau keraguan-raguan. Tetapi percayalah bahwa kepemilihan itu adalah karya Tuhan. Dan yang ketiga, ingatlah, setiap tugas yang diberikan Tuhan yang diembankan kepada kita, jika kita telah dipercayakan akan hal yang kecil, maka Dia akan memberikan tanggung jawab dan hal atau perkara yang besar kepada kita. Dan keempat, janji Tuhan, Dia akan menyertai kita. Ala ni unang ganggu, unang mabiar, ala nunga songgop tuhita to diperbedai mangulama di bagasan las niroha, sada niroha, dia no gabe lomo nirohani di bata, ima sibuan dami mahita, salelek kita mangulu di hasianganon. Amin. Melihat rohanami di wali jauh baperdenggan basa. Atau nabadi namar saringat di tonga-tonga ni para mingguan nami di bagasan bornginon. Namar las nirohami memestahon hari paduahon. Sesahur nito diperbadia. Ajari hameli Tuhan, asa tok-tok, boy hami mardalan. Obar tulomo ni roham, marhiti panutrio na syato dimi. Nasonggop tu hami ganup marsada-sada. Pasu-pasu hami ali Jahoba, inalaw mangulahon-ulaw ng pakubasyon. Na pinasahat mo di ngolo nami, songon sada ama, songon sada ina, songon anak, songon sada pangula, parhalado, manang di dia pe hamili Tuhan, di tonga-tonga ni keluarga nami, di perkantoran nami, lingkungan nami, di usaha nami, manang di dia pe na sinurum hami, ajari mahami, asa toktong boy hami, mangulaon hobar tulo moniroham. Songon nang pinilitmu, si Joshua law manguluhon bangso Israel, uduk jelas satia do ibana, lasongonima pakirimo ni rohanami, uduk jelas satia mahami, saat harorom tu portibion, lau mendapat tok kami, ima maranata. Asima roham, pasu-pasu mahami saluhutna. Di bagasan gornya anakmu Tuhan Yesus Kristus mertangyak kami Tuho. Amin. Marede hita sian buku ede nomor 460 huhut tapasahat peliat tadi bagasan las niroha. Amin.
ayat tolu reng mahita jongjo. Datang yakon ma peliata ali de bata aman nami na di Banua Gijang. Odo haroroan ni saluhut silion lehon na denggan dot na saulibasa na mauli utus. Upasata mi masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabiop na husus di jolom. Pasu-pasu may jalar ramoti. Asa para siya kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim. Asalamu tadahami godang ni silion don mi tuhami. Asalam girgir kami mendok mau lihat itu ho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nami na di Banua Gijang, say pinarbedia magoarmo, say Roma harajonmo, say saut malomoni roham di Banua Tongon Songon na di Banua Gijang. Lehon matu hami saderion hangulua siapare. Sesama dosa nami songon panesan nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan, pelua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Disondakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho. Jala dipasorhon madamena tutodim.